watsengele, ne wandru wapare pvanu, wahime wapare mbapvi, wapasi, wamwonao. Bravo. Wangalizi watukufu wa Heshima Media, iyo nde namna mwonao, wenyi wanadamu walio Mwali, wenyi wanadamu wadau ndio wapare mbapvi leo, hata washinde wale. Ilo nde lificho le wanadamu. Unu harumwa shisiwa sha Mwali, magari yanisa waswili harumwa zi magasin za mbali na mbali. Ndo mwonao inamna ya wanadamu, i force de l'ordre, watriyao amani na usalama, ne haina mwanadamu ashinde apare mbapvi yahe. Yanu nde magari ikao yapvinga intsohole. Ngomyaonao ne wandru wa Onicor, ili wayadunga, ne imagari yashikidzwe harumwa izi magasin za mbali na mbali. Inamna ya accueil iliyo hunu Mwali, wangalizi watukufu wa Heshima Media, ngerindao na uunga ijuhudi ikao iparanwao hunu Mwali masiwani. Lino nde likamio la pvili. Lino nde likamio la pvili mulionao. Lino nde ligari la raru. Mwonao imadhwamana ya Onicor. Ndo ikao wadunga intsohole. Lino nde likamio ikao lidjao lipve iwanadamu ikao muwaonao wadjiparao harumwa ipare principal. Ne uno nde imagasin ya Pecto. I force de l'ordre itriyao amani. Umonao wanadamu eli wadjaya. Baanda ikao rionao iziranje ikao za mbali na mbali zilio. Mwonao zandata za waswili hule. Umwonao pvanu wanadamu wawaswili amba tawasi kartushinda rawaswili uho. Baanda ikao wandru wadjaya. Ne ile korongo amba kayadja, leo yahakikisha amba idja. Pvapvo, wangalizi watukufu wa Heshima Media, ngerindao na ukubali amba ile tsisima, nde ino ntsohole, isa iwaswili hunu masiwani. Apvasa, wanu walindao, nde wakati ikao, ile le directeur wa Onicor, ile mwamwona, apvasa moto na klaxon. Ile le directeur wa Onicor. Umwona, wandru wazunguha namna. Wandru wadjo shukidza ntsohole, aka haina mwanadamu apare mbapvi yahe. I force de l'ordre, wande na unyongoe wanadamu, wande na urengeledza. Wangaliyao wanadamu kusike tamu, be zinongo zipvire ha usalama salmina. Ikamio ngetsaho ingie, ne wanadamu wadjaya, haina mndru ngena taabu, haina mndru. Imautadjio nga mengi. Imautadjio yalio pvanu nga mengi. Pvapvo. Ino nde bwana Labibu, na tsi yanu lewa waswili pvanu, ha uzunguha ntsohole. Ngomkeo pvanu ntsi ya para. Be, ritsovuka. Ritsovuka. Eli wanadamu walio, ngomwonao lividjo lilio pvanu. Ngomwonao lividjo. Ngomwonao lividjo liparano pvanu. Mwanadamu, mwanadamu afanya mguguru. Mwanadamu ngeambilwa tsengelee, ne wandru wapare pvanu, wahime wapare mbapvi, wapasi, ngomwonao. Babo. Wangalizi watukufu wa Heshima Media, iyo nde namna mwonao, wenyi wanadamu walio Mwali, wenyi wanadamu wandao mbio wapare mbapvi leo, hata washinde wale. Ilo nde lividjo le wanadamu. Ritsovuka, na zindrongo ikao zirema harumwa imasiwa. Rielewa amba zindrongo zilio harumwa imasiwa, kasi nyangu. Be, zitsoka nyangu, harumwa mwakati mshashi. Imaraya, iyo nde bwana Ibu. Babo ngendo adjipréparé, adjazunguhe. Intsohole. Ngomwonao. Babo alawa, komortele, alawa tellement. Ngendo ndiyo ne, adjazunguhe Intsohole, ngomwonao. Ile nde bwana Ibu. Ila ima ule, mwankotsoni ule. Ngendao na uona inamna. Gari liko sukuma wangu, tango shinda. Wamrasaba. Wajao. Wangalizi watukufu, mtsodungu ruswami, be, ngopvo mahitilafu mtiti yadjiri harumwa i appareil. Nikari wa telefoni. Usijua koti ya mabaili ni ule. Baanda mwonao, wandru ikao walio djumwa li camion, wafanyao zi décharge. Wafanyao i décharge yahe Intsohole, ne imaraya apvasa ngwa karibu wazunguhe, yaani mdru apare mwakilo wahe. Be i problème ngerionao ri wandru wahima pvanu, ngomonao mrando wala wata waswili amba hata wasi karidjoshinda rari mamundu, hata rawaswili hule. Karisi amini amba li camion moja lino litsotosha wandru wanu. Be ritsovuka. Labda, ngeritsodjuwa ri estime amba itsonda hata wakati guni litso partagewa na wandru wararu. Marahaba Prince, marahaba Prince. Nao, wahanda, ande na urengo, ande na utrilwa harimwa ligari. Ile banga rielewao amba imaraiya wana hila. Banga mwonao imaraiya wande na ufanya hila, keno pasulwa.